Riwaya ɲugo wono, xirindi hana, a ɲi ɲaana sendi. Illa ga ra ɲaana misiden kamma. Ma Alla faren ŋa ta minbarin kamma, salli xillanu sikki ɲi Alla faren maxa, i so sallen xilli bani, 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 bani. Amma min taxo halle minbarin kamma, na sallen xilli ta sikko, a wuti ken hadise ya yi. Soro sikki, bani, bani suna xiri. Ken ga ma kite, hillo ra wa ɲaana, sere bani yime ra wa ɲaana, ga ta wa halle na xiri ta sikko, i xari dalle ɲawmi, a ga na hadise ŋun. Sallen ga na ɲime xa, i biren ŋa a diga xa da xa n sanqi ŋuɲendi. Nan sanqi ŋuɲendi, in be su n digi golle. Silama wo ma di xa maxa golli sallen kaane, a ma di sallen ga na ɲime xa, xa maxa golli. A ra salle ke waxati ɲa wutu. A na xa to ken. A na ken diga sobe. Ken paxati an ga hoho ɲaana, an da bugu moxo sorondi ŋa, nan diga salli ra ŋa. An da ken su toxono, an da su a yi na toxono. Silama wo nda ken ko. Nanti, ŋorni juman sunsi kandi hina. Minga digin kara hina, ay, ke suma koni. Ay. Sallen ga ɲime, golle be ga ŋa diga golle ŋa. Juman kini kamane ŋa batiyo. An da sunsi koy. Hono juman salli halle, mi ga di kara hina. I golle ŋo toxi halle. Ke ma munda maxa. Juma ŋa waxati hana ŋa na ro. Sere hana be ga na diga juma salli ra ŋa. Awa koy an ga ra ɲogome ɲa kini Alla yi. Waxati hillandin seru, awa komi an ga ra nan kini Alla yi. Sikkandi, awa komi an ga ra tamsen kini Alla yi. Naxatandi, awa komi an ga ra silin ɲaxaren kini Alla yi. Silin. Karagandi, awa komi an ga ra silin giren kini Alla yi. Ke kado be go kini serun ŋa, killu be ni go warni misiden ŋa, malikanu ɲan sika su di. An ga dangi waxati be, i wa an toxon saha ŋa ŋi wuti ken paxati ya, an kado ŋa ni himbe a wa sahine. Almami n ga ri nan taxu minbarin kamma, malikanu ŋo kahitin gusunu, i worno xutuban terinka. An ga na ri ken palle ya, alli juman xoni di. Nga kado be go kinna an ta ken ta ken di de. Almami xoni ga taxu minbarin kamma na toxo a mari, an juman xoni xenu. Nga kado be ga ni taxandini, an ta ken ta ken di de. An ta ken ta ken di. Mais silama xoni baraji munde ni, a gaben kita moxo, awa ken konni. An fardan kenu, nga amma kado ke kita, awa ken xana konni. Awa toxo ken moxo di, ma araka bane. Nga amma hoho kita do almamin batte, hari araka bane. An na ni araka hillandi, a ri xurunŋo liga nan giri. I na amma juma yimme kita. Amma juma yimme kita. Alli juman ko da, xara Alla ɲaga na gabondi, xara Alla xiri na gabondi. Taqi xore mo juman ko da, Alla xillendi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti leri ɲugo juman kota. Alla kome be, Alla kome ma Alla ɲaga hoy ke leri di, ma Alla gara kinan. Leri bani, a juman kota. Na kinni kan pakatiya. A sahinga beni. Wondi la hajindo kiyen bake, hundi kiyen bugu waxati, hunda betaye. Honu ti salle xillen ŋa na joppe waxati kebe, honu ti an da gamundi, almami ŋa na taxu minbarin kamma, huntu xutubando me naxa, huntu xutuba ŋa na ɲeme kata sallen billa go sikki, hunti sallen palle, hundi laxa saran ŋa na salli kata ken billa kenu, axwal. Ala kulli hal. Leri bane xono juman kotandi, Alla kome ganda, Alla ɲaga himbe kenda wakina. Inda juman kota, ke ɲeni koyen sallen. A yan pasu koyin kotan su ga humanten ŋa. A su. O na tona kotanu pasu mun taxun koni. O na ti mawludu ŋuro ɲan pasu wuron su ya. Ken ga na bugunu Laylatul Qadri. Ken ga na bugunu bita maxantirinde ŋuro. Ken ga na bugunu Arafa wuro. Ken ga na bugunu juma ŋuro. Ken ga na bugunu Shabana taxande ŋuro. Ken ga na bugunu bana ŋuru. Kota hasamunten xa, Arafa kotan pasu kotan su yi. Ken ga na bugunu Sabana taxanden kiye, ken ga na bugunu juman kiye. Wuro ɲimme do kiye, xanxan pasu xanxayi. Wuro ɲan pasu dina kiyen ŋa. Sere yi ŋo na ti Laylatul Qadri wuro, ken xo na pasu wuron su ya. Parce que Alla sehe ken kamma tan pasu wujine xaso ya. A me ganta a sinu be di. Naxam tonŋu ɲi. Ken kamane matu nanti ke wuro barkante kini Alla faren ŋa. A ko na ma ken tu. Wuro ke me no nan xaso koy, a kini Alla faren ŋa. Parce que Alla faren ɲi matunu ŋungille he. Bon, ke wuro kini ya sine wo sine tabane. An ga nda wuru hilli kita, na wuru si kita, na naxato kita, wu gille gumu ŋa ra himbe kita Alla maxa xeeriya, an na me kita. Mani sabura, Alla faren barke. Arafa kotan ni kota xoore, juman kotan ni kota xoore, gusu konde ŋo Alla maxa. Juma Alla faren sara wolo xorna ŋa xamo. Naam. Juman kini koy Alla fare. Arafa, façon dawo be ga de ko sabuda Alla fare. Iyo, ke be ŋa. Façon dawo su sabu ŋa ni Alla fare ni. Ke be ŋa Alla fare ŋa di wuro be ga. Ke siren ni, ke siren ni. Ke be himbe ga ra sorondi ga. I bida ke ɲa pasay. Alla fare liyen palle ku xa ma ɲaana. Ken haqire ndalle. Manan xalle ŋono, naqlu ŋono. Konta sengilon digina. Bismillah. وإذا رأوا تجارة I kun ga nda jagunde wari. أو لهوا Min da sugula wari. انفضوا I na kusa ga buji. إليها Katta ken ŋa. وتركوك I na n ke Muhammad Lamini to, an ŋo sikki, an ŋo kona xutuban xara. I kun na ken ɲa ɲaana. قل Madinanko. Ya Rasulullah, kida. ما عند الله Hebe, himbe go Alla maxa baraje ya. خير Ti ken ɲa n pasi da de. من اللهو An pasu, i na nta i ra n ke sugula de. ومن التجارة An pasu jagun ŋa. والله Allahu Taala. خير الرازقين I kun ta tu Alla ni warjaxandanan posirenŋa. Ibra, in xawana kintu. Mani sabure ga ni baka. I ku maxa sallen timme. O ri men sallen ɲa. Nan taxu nan terinke, i ma ya tu nanti aw ken moxo di xote ndi ken ni ga ni baka. Kiyan kono da, ti sahabaru ŋa na himbe ɲa, o na bugura xasire mundi da. Ken ɲa sabuni ga ni baka. I ɲaxante biranbe i ga ra tu ja, juman xutuba. Ken do xutuba xutun taban. Biranbe i ga ra tu, i may baka. Ho ganda i may baka. Bo ke sabu da i ra yilla na wara sallen kane. An ta ti xoni xari tamo baka nan diga teringandi ke bira an ŋuni yoro sallen xoni ya. Sabu i ra ken yilla sallen kane na xutuba kutun to xutuba moxo xasendi. Ba nanu bille xalle nanga o, jimundu xalle ni o, ki ho, xutuba ga ho di, a su yi moxondi, o juman xalle ra ken yilla. Ku sabura a na tuyi nan ta xotenni, a nehe. Juman xutuba, juman gonda ma ɲi wadi. Yon kananti a do sallen sumba na tira, ala kanun bille haraxay, ken xane sababay. Parce que a haramte he na xutuban xara na saljintan, him haramte he. Indi kenga koyni kebira salle ɲugo he. Nan du tugu nan salli saljintan, ken haramte. Kebira kenga woni salle ɲugo he. On kenga li fi hukumu ɲugo digamundi. Kun digamun su, wato hono ke moxo di. Xutuba, juman a gonda ma ɲugani. Alla ga di, "وتركوك قائما", i wa an siginten toxo, ken ni kinga koyni, ja a ɲi xutuban sigintan xarana, a ma taxuntan xarana. Ken ni kinga koyni xa xutuban nan xaba sigintan xareneya, an ta xaba taxuntan xarane. Ba ga nta darura. Amma Dawuda Zahiri, a ken ni xaraŋana xoore, a ken mazhabin xoni, a ken ti an na gamundi awa, nan sigi ken xanunte ɲeni. In balle, hari a ma xoto na sunna baba. Wa ken ni, a ken mazhabin, a ken bana na ken koni. Ba xutuba, an sikkiya, an ga na ho xara, an na taxu, wuccinne, an na giri, an na kuten xara. Mais Abu Hanifa, ken do Ahmadu, kunti sikke do taxuyen pi, ke su i ta shartiya. Xutuba ɲi me xa ni xanxayi, na Alla tiga, nan salli farsinne maxa, na komun wasiti Allan kannen ŋa. Bon, xutuban ta sorono ku xoni ga nta di. Na Alla tiga, nan salli farsinne maxa, na komun wasiti Allan pinŋa. Xutuba hana hillandi, an ta sorono ma kiga wara di. Xutuba hana, an na Qur'ana yugo xara ken di, hari a ga nda ɲa aya baane. Xutuba hillandi lagarun xa, an nan duwa silaminun da. I bidanga xutuba ɲaana ku moxonu karagi a di. Alla tiga, an nan salli faren maxa, an na komu ɲamari ti Allan pinŋa, Qur'ana yugon xara a di, an nan duwa silaminun da. Ku ga ma me kita xutuba be ni, Shafiyu maxa, a kamanen juman ma saha, ke birenŋa a xutuba ma saha. Mais Abu Hanifa mazhabin di xutuban xoni, xutuba xaranŋa nan ga si hala ŋa ti subhanallah tabane tawase. Ou bien a sigi a ti alhamdulillah tabane a wase. Yo nga Imam Malik xutuba kinyan xutu ke suya. Ken di ku karagi. O ken bane hede a koni moxo. A ken da koni moxon xotoni de. A ken tiya maganya bil kalami lil musajja'i. A ɲa digame Arabun ŋo himbe xili to xutuba. Ken bitanŋo sehene kunnu ŋa. Ayi. Negura, negura no hillo sikko su, an ga ɲi sigira moxo nan bana. Hillo sikko su, an ŋo sikki alifun ŋa. Walma hillo sikko su, an ŋo sikki tayi ŋa. Walma hillo sikko su, an ɲi kun su sigira, an ŋo sikki xote ɲugo xotu kusun bana. Ken ni kalamun musajja'u. Bon, an digame ke noxondi, a na ɲi an ŋo tini xara ke ɲa, na nahan koni, xara ke toxono, na toran koni. Bon, ke ya sabuni, Imam Malik mazhabin xutuban xoteni. Ke ya sabuni, an gabari, an ŋo xutuba bane sahante ŋa li maxa. Ba ken ŋa an baka, an kanu hin noxondi. Juma almami gabe wono, kullanta xutuban dabarni, nan tilaxar na ɲa ya saji o ŋa, wuranta. Inda kata dabarni na ya saji o ŋa, wuranta. A santa baka. O ken ya sawuni, an gabadi, Imam Malik mazhabin sero, an xutuba sahante ɲugo wallima. Ken ya sawuni. Bala xutuban xosire. An ta ko a ɲaana baane. Parce que koye a ro waxati, a go waxati be di, himbe nda yi no, taxanu xeeri be ga wono, i bone be ga wono, ni rawunda kamma na konina. Ke koyi di, ke a ɲi tari, koyiriye o n xabana ke a ɲa, ke waxati ke a ɲa. Ke waxati wona xaxo ɲa di. Soxe moxo ŋo konni, mexeronde moxo ŋo konni, wuri karande moxo ŋo konni, o deben xeeri ŋo himbe di, ke ɲa o konni. Ke ni dunan piŋo. Watte be go tari, a hi wo konni. O kisene moxo be. Alla ga tona himbe ɲa, o laxara xeeri ŋa wadi, o bone ŋa wadi, an na kun konni. Xutuban nan siri kundu ɲa juma su. Mana ken saha, killa o kitene. Na ɲa sayi o ŋa, antani. Bo muskila moy da. A wasiya, an ga na salli faren maxa, Alla tigeyen palle, na komu ɲamari ti Alla npinŋa, nan duwa komunda, bon, a wasi. Yo ke wasi, a do ke sirendi. Inta bane de. A xune wasene. A wo sirendi ke. O ti i ɲi gilli na Alla faren toxo xutuba ŋa. Mais tasu, i ga nda giri, haqqe yugo toxo, jumanŋo sahana ti kebe ya. Ken ɲa sabuni, o ta ɲa ta hillo, ta sikko, ta naxato, wa hakada. Wa ke biren ŋa, haqqe be go toxo, Alla faren go juman sallin ti ya de. Wa ke biren ŋa, mazhabi gumu xarande kita yere ya. Ta yugo i sanqi, ta naxate sere an toxono. Ta yugo i sanqi, awa soro segge an toxono. Ta yugo i sanqi, 11 toxono, Alla faren ɲi me taxenta di. Ta yugo i sanqi, 13 toxono, ay me wadi. Ta yugo i sanqi, 14 toxono. Wa ke biren ŋa, me soxen joppera, mazhabi gumun do me naxa. Yalli juman ga nda sanqi, na xansere haqqe toxono, a ga ro juman salli. An da loxo ke ŋure, an da geme a ga na salli. O ku mazhabin ni himbe sante ŋa ni 12. An da yanqa ke ŋure, o sere nan salli. Mais Shafi'i maxa a saha nanti 40 sere. An da yanqa ke ŋure, taxanta juman sallini. Awa sere nan sallini. Wala ke wo sanqe moxon su di. A ɲa juman kota ŋa wo, a ɲa waxati yo, waxati wo, debu ɲugonu ŋa di, kune ŋa nda kiɲe be su wo digana, i taru yara. Sere haqqe be, a na ɲi, awa, a ga juman sallini, sere haqqe be ga nda yi no. A ga nde Maliki yinu ɲa yi. A go deben taxanu hore yugu, juman ga wajibini himbenu yi, ti sartinu ŋa, a wo soro 12 baka. A ga ro juman sallini juma su. A ga ma ken baga, a wa na sali hana. Deben ga na sage waxati kebe, a ga na jogi taxa golle. Mais Shafi'i maxa 40, a ga ma ken baga, nta sorono. Mazhabi gumu ku su gollini ti Alla faren golluni. A su sahante ɲa ni. Alla faaren digaamun di. لو تتابعتم حتى لم يبق منكم أحد لسال بكم الوادي نارا. A ti Madinanko, wallahi, axa su ga nan bakka bakka. Hari yugu baane ga ma i toxo misire ni min ke baane. Holoŋe ke ɲi gujini ti yinbe ŋa kamma, na axa su bi. Ke ŋuren himmenu ga toxi, himmenu ga toxi ŋuren na terenkandi. I ga deben toxo kuɲa. Daiman ken Alla ladan. Awa deben toxo Alla komo surunda. Kini juman ko da sene ya fana golle me. Juma ɲimeni mani, juman kite farda ɲani. Kitu wono, kunga wajib dinan kamma. Kitu wono, ke wo sikki an ga wa kinni. Ke bira kun ga na timme sere be di, bira ken kamane, juma sale ni wajibi an pakken di. An ɲa halle na ŋaji be nga hoy wono wono, kun ga ken ni bakan kamma. Kun xa na ganda gemu sere be di, kun ŋo juman ken ni bakan kamma. Kun wala lantengo fiqhin kitabun di. بسم الله. O ku mazhabin digan bangande, anta juma bondinde. O ku mazhabin golle. Anta bondi. O ku mazhabi de. O ku mazhabin anta siranya. سورة المنافقون. O ku mazhabin di. Anta bondi. O ku mazhabin anta ɲaana de. Kusu. Albeya, fiqhi gumu, i ganda hoy waxati be duga. O hoy goya dabarni, nani ar kenta kille. Ar kenta kille. Ar kenta kille. An ga na warto, ho an mazhabini ga di, kenta gemi mazhabin ya di. An ga walli a mazhab tana di. Ke ŋureni, kenta ho bonondina, ginda ga ho bonondini, a ma ɲaana ke di. Ho ho dambe, kenta gemi nge mazhabin ya di. Kinga koni ho ho di. Ke ŋureni, ginde a ga ho bonondini, mazhab tana ma ya wutu. Misalan sa, o gu soro 12. Shafi'i ti hana de sere. Wa Shafi'i mazhabin de koni, 31 ga na kiti, a ga na juma sala, a ga juma masa. Mais o kuri mamani me ma 12. An ga to o wura ni geni mo. A ge ma hatta ni gol kabu, a ga na juma sala masa. An ga ta wa mazhabin ni, a 31, a ga na salli, a ga juma masa. A ke mo ya di. بسم الله. سورة المنافقون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون. Ya Rasulullah, gilli munahaxinu ŋa nda ra ŋa. قالوا. I ga ti ti nenu ŋa, parce que na ko ti nenu ŋa de, an da wara a ga ti munahaxinu. I wo himbe konni ken ti noxo ɲa di. نشهد. O ku wo sedene, إنك nanti an ke Mahalamini ya, Alla haaren ɲa na ŋa. والله Allahu Taala. يعلم Mahalamini, Alla wa tu, إنك nanti an ke ŋa, لرسوله i haaren tigi tigi ya na ŋa. والله Ken Alla baane, يشهد a wo sedene xari, إن المنافقين nanti munahaxinu go, لكاذبون garanto ɲa ni, i ga da himbe ko sisa, an ti noxoni kundu ŋa. نشهد أنك. Garante, an ta noxoni kundu. Nke wa to an na yi, wa ŋa tuxa i kun garante. Bismillah. اتخذوا أيمانهم Manin sabuda. I kun ni kunayun tigiti, جنة xoroden ŋa. فصدوا. I da silaminun kabati kunayunga, i maxa kata Alla killen dabari ni di, parce que kun nan siri jihadi na komi kahirinu. Nxa i golli moxo kero silaminun di golli moxo, i golli siren naxa. Munahaxinunga, sa'a ma hon bono, i ga ɲa, i ga wo ken gollini. I da nke golle bure, a sabu ɲani kunga, i tongondi ti nenunga, ken palle kahiraxu ti sondomen ŋa i toxo ken kamma. Ke sabu da, i bexende, i sondomun kamma ti kahiraxunga. Munahaxinu ku, i nta xa tongunden famunu xari de. فإذا رأيتهم Ya Rasulullah, an xa ga ni ŋari. تعجبك أجسامهم. I hatunga Alla lunguno de, haten suro moxo. وإن يقولوا, i nda digaman dangani, تسمع an ŋo terengene, لقولهم i digamen da, nene linge. كأنهم I sellan suro moxo, a do i famin balaxu, misalindi an ŋo tini. Xosobon sollu ɲene, مسندة sollu be sembenten ga wo tagayinga, solle sirinnen sembenten milaxe. N xa na mani famu. A do suwan kite ŋarɲe bure ke suwan bana. Inda ke moxo ɲeti. Serun pay haqilentiya, famintiya, haten sirenni, digamen lingenni, sondomen burenni. I ho gabe ɲi ke moxo di. Madina. I ho gabe ɲi no. I ɲi ke moxo di. I digamen na li. I haten sirenni. I nda ri Alla faren taxuranga, Alla faren mu hakobin kini ye wo sembene. Aywa, Alla faren do soro benu gono, i wo kaba kono, i sehe moxonga. Kunje nda jabandi. Bismillah. تحسبون كل صيحة. A da wo gilli munahaxinu wa i mo ketu. Munahaxi a na xanne su gigi. عليهم. Nanti kenni ke a kamma. An ga nta ho sire ɲaana. Soninko ndi ti haya taxunte o ti gangoya. An ga nta sirondini, manga su ga na giri, a woni yo, ke za ku xallen woni ko saw. Kita xalle la sungo ku saw. هم. Alla ti a ti ku seru. العدو. Ku wa ni xonnun tigi tigi ya. فاحذرهم. Xa raga moxo tu ya de. قاتلهم الله. Alla ri langa أنى no kusun يؤفكون. I ga wonunga. Alla ni tagu mon jawno ko. Alla faren kiyendi, wa anda bange sere be kamma har lenki munahaxi ɲaana. An ga ho ko na laxendi ho sire. An ga nta me golli sire ɲaana, an ta noxondi, kini munahaxu. Hate an be sinten ŋo kiɲe na ken surondi. Sondomen xoni ken ŋo xomi papapa. Munahaxi. Bismillah. وإذا قيل I ga nda ti, لهم i da ŋa ni, تعالوا xari katta farisenni ŋa, يستغفر لكم. A ga na luzuran kini, faren na xafari gesimunde ɲaxa da ŋa ni. لووا رؤوسهم, i ni yonkolanun toromi. ورأيتهم Ya Rasulullah, ni ŋalli, يصدون i wo ballini. وهم Awa, alhali kun ŋa, مستكبرون. Dundaru ga ni ya. Aw ke moxo di. سواء. Ke waxati Madina. Aywa, munahaxinu benu ga wono, parce que i tuyi, Alla fare, Alla ga runga. Alla ra Alla faren tuyindi ya, hulani ni munahaxini, hulani ni munahaxa, jaman ka humara su, a na honu jate, jaman ka humara su, a na honu jate. I kadu gon ka huma me, o gan kino siruguya, i ndo sehemu. I gemadi, i soro benu woni sengani, honu remu, honu koxonu, honu gidanu, honu habanu. Aywa, i ti basi. A ro yagundi de. Olli Alla faringa, a gan tubi. A gan tana Alla xafari gesi munda kada. Alla ha himbe konni, i da kenya ɲa. I ri yummu ɲilla, i dunduraxu. Abdullah ibn Ubay, a ti an kun koni. A ga ti na ɲa silami, ɲa silami. A ga ti na jakkan kini, nda burendi, nda jakkan kini. A ga ti kundu, a ga ti kundu, a ga ti kundu. Aha, a toxo ke da na li sujudi Muhammadu re. Ken koni mbara. Mbara, nta ke ɲaana mbara. Aywa, Muhammadu yani hinkamane ŋa de. An ga ra xasen bonondi, an da Alla xasen bonondi. Kebe li katayi, an nan tan tubi, an nan tan an Alla ya he mundamba. A ti nda hon suɲa ke dan kan na li biha wure nan sujuda ra. Ken xoni mbara, nta ken ɲa. Ken bitonnu, a watu, a kara, kara munafiqiya. Bismillahi. سواء. Allah ti farsin, a da sumbana. عليهم. Munafiqinu ku maxandini. أستغفرت. An ken xafari gesi mundi i dangani wa. أم لم تستغفر. Ma ma xafari gesi mundi i dangani. لن يغفر الله. Allahu Taala ma ɲago yana i dangani de. إن الله. Basa Allahu Taala, an ta konnun kandana. الفاسقين. Kunga dume fasika undi. Parce que i ma ra ke wara. I kuɲime, i ma sage do halle. Haranga ti Allah ya himu, Allah ta ya himu. هم الذين. Munafiqin, i yani yemmunga. يقولون. I wotini me dangani. لا تنفقوا. Awa kama an haganni. على من. Yemmun nin, yemmun kamma. Kungo Allah farsenin, muhajirun bin garo Allah faren bati. Kama gi nafaqa. حتى ينفضوا. حتى ينفضوا. Mina sanki. Aha, ya, i ko ni meda. Anda wari i ga jama, o kuy miyani. Kama gi nafaqa, dulle ngandi tampindi, wo digana. Kini digamenga. Bismillah. ولله خزائن السماوات. Allah ti yalli kumma tu nanti kammunu ba lemen Allah hoy. والأرض. Ado munye kunta kentuwa. ولكن المنافقين. Nga munafiqinunga, لا يفقهون. Inta ke famuno. Ina toxono, i kun ma ɲa yimme hada kana. Ina toxono, wo i ma ɲa yimme. I wi dangi dengali. I wotini xadi. لئن رجعنا. Onda sage. إلى المدينة. Katta Madina debenga. ليخرجن الأعز. Kirani, i wo bakka kurenga. Banil Mustalaq. I bugunteno. Ke xadi diga mbure tanay. Abdullah ibn Ubay, a di lemine ŋa ra tan diga jiwti. A dalla. A gari, a ti manni an ga mari. An dalla mo, a ti nda ɲi Omar wo taxunu gerla kenga. Aywa. Amma dunge sere sumalen pagu hina ma Abubakar, ma Allah fare. Ken xallen ga hagu Abubakar. Ke birenga a ti kutun na ɲa himbe gadi himbe kane. A ti kiɲeni tu makki ɲinga hani. A ti o gurangu xalle, o kudo ku xoni xalle, le serun taliŋeni. Tangullen paga a na ɲimme xini. Seren fure. Nga wallahi, o nda kiɲe Madina. Kananke ŋo hallanke mbugundi. Oh, sere hoyinta ha kamma Muhammadu. Ke ŋa na dangi Abubakari. Ke ŋa na dangi on sigi himbe gari himbe kare. O imani jamani de. O ga nda kiɲe Madina keta, a ya go tuyini. A ke ma i ke nta sikki a ray. I ke ni Awsi do Xazraji kamaninga. I ke n sigi a ran ko ŋena kam mo de. Kena digami Allah hay gara sagandi. Bismillah. ليخرجن الأعز. O nda ri Madina, ma kallanŋunten ga bugundindi, ken ni ku ɲime. Yanqanten ŋa, baka Madina, yanqanten ni koy, بالنسبة إليه, ken ni Allah faaren do sahabanu. O nda ri keta, o ku Madina ko, o mukum baka o debendi. Allah ken ga jaabi. ولله العزة. Yalla ken ma tu kallankaxu ni Allah ya hoyi. ولرسوله. A di fare. وللمؤمنين. A do mu'minuna ken ma ketu. ولكن المنافقين. Nxa munahaxinu. لا يعلمون. I nta ketu wa. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين. Ke biren ŋa, Umaru ga ra himbe ɲa, a soro. Allah faren daro. Mu'minanun kaane ken ni ko Abubakar ken daro. Al usra, awa hon su di de. Ke biren ŋa samuntawo a do nakar nden bana yani. Mballe, honu na bana, honu nta bana de. Ke kota, Umaru da Allah faren ɲa kanda. Ken ga bono a di Abubakar. Kun koni har kun parengo halle kun na li. Ken ga bono a kutte himbe gari himbe kani. A sorona bana, sorona bana ho hodi. Allah xa hay gara hasa. لله ولرسوله وللمؤمنين. Koni mu'mina ŋa nta Abubakari. ثاني اثنين. Hon su di, xeerin su di. Ibra, Alla izzatu an ta ɲimina, ke ma ginda go ɲimine. Ay ku hilli ganda wutu a ɲime. Be sura kita. Alla faringa gara kita, awa bore gara kita ban ho wonta halle. Donc, ke moxo di. بسم الله. يا أيها يا أيها، ya yemmu, الذين yemmu benu. لا تلهكم أموالكم. لا تلهكم أموالكم. A di mu'minanu jaxase di, a ga naburun na maxa a ga sugula. ولا أولادكم. Jaxase di, a ga remmun na maxa a ga sugula. عن ذكر الله. Baka Alla hinkonnin ŋa de. ومن يفعل. A di yemme be ganda golle, ذلك. Ken sugula ŋa, Alla, awa, alle munda naburun da sugula baka Alla mpinga. فأولئك. Kun maxan kuto buro, هم kun tigi tigi, الخاسرون. Kun ɲan kasara de. Lemmen do nabure, yani komi sugulandanga. Sugulandanga sugo sere maxa, lemmu do naburu ɲeni. Ille be lemmu, i ga na ŋalla naburu mundenga, i ga na ŋalla mundundenga, i nafaxa, a do kentana. A ɲi ma an ga na ken kita, lemmu ɲana xamo. A ni ŋa na joppa karata, karata. Maxa sigi lando Alla na de, عن ذكر الله. ذكر الله, faran sallun karagi hina. ذكر الله, o gani Alla mpiya, o gani Alla mpiya. Maxa sigi hoho lando Alla mpinnaxa. Hoho gara kome sugula baka Alla mpinga. Ken kamane, ken pondambe, an kasara ken. Yani, an ganda hoho kitadi an perdi. فأولئك هم الخاسرون. Ho garando Alla mpinnaxa. An ɲime maxa an gara hoho kita kendi, Alla ta mari bane kita. An perdi an jagundi na ma hoho kita. Islami, الذين آمنوا, maxa sigi hollando Alla naxa de. Hoho. Nabure marando sallen naxa, nabure mundiye marando an pejun naxa, a lunŋen na marando jakkan bugunden naxa, a marando an Qur'ana xaranŋen naxa, a Alla hinkonnen naxa, honsu. Alla xallen bugay hina de. Aw ɲimene yime wa. An garo himbe Alla xallen di ke ɲa hina. An ɲimme hinga ndari, الأهم فالأهم. An ga ɲana ke moxo di, an pinu hilli ga ndari, an ŋa taxun na simya, kan kan xoto. Sikka nta di, himbe ga xoto, an ken dabar. Ke biren ŋa, ken be ga xoto maxa de, Alla xalle be waxati an go ken di de, ken dabar ken kane. Sere ɲi wo hijum waxati ŋa ni sisay. A kamane woya senda kita sisa. Milliard ŋa maxa. Amma diga hiji hina. An farda ɲi. Ŋa nda ti ŋora hiji, hi waxati nta kite. Ŋa gama diga sisa asre he. Aywa, a kono jarabu maxa sa de. Alla ti maxa sigi an naburen pinna lando, Alla pinna de. Ke, an ga nda ke famu. Tanga ma kiɲa an ga nda ho kita an perdi. An ŋo diga ke tokono, an wara hiji. An ga na himbe kita kendi, awa an duna sorono, awa an laxara sorono. An ga na toxono nan joki an naburen bege yayi. An ga na ho kita di, Alla tan perdi. Alla xa tan perdi, an perdi de. An tan har bani suranda. Awo bonno an kitendi pelepele, an tigenta di. Alla ga di komi, an ga na ke ɲa an perdi. Sere su ma ɲa hina an ga ra ho kita. An ga ra kita moxo wo moxo, a wa ɲimina maxa. Bisimilahi. وأنفقوا. Axa na haxanni. مما. Gilli honŋa. رزقناكم. Al o ga ra xa warjaxa kenŋa. من قبل. Xara, من قبل أن. Xara nafaxa hon kane. يأتي. الموت, kallen ga worni. أحدكم. Axa yugo dubanene. فيقول رب. A ga ma ɲa. Kallen ŋa na ri na toxo a ma ɲa, a kama na ti n kama. لولا أخرتني. Manni an ga min dugu honne, إلى na ke dabari أجل katta wucce ɲa, قريب. Hara ga ma lato. An ti n dugu honne, nan kusa ga ra dabari Alla. فأصدق. Ke biren ŋa n dugu honne, n na jakka n bugunne, وأكن na ɲa من الصالحين. Gille hijanun ŋa. Sere su, an ga bara jakka n bugundini. Sere su, an ga bara hijini, i guna basate kunu wa. Kallen paxati ma an ga ra ke ko. An da hijun sen kita, an da warra an tan. Jakka ŋa maxa an bara bugundini, ti kallen ŋa n da ra kama ŋa, ti ma kama ŋa ti Alla, n dugu honne, ni jakka n bugundi. N dugu honne nan piji. Ken wa ɲi an da wari himbe ga wanda ginda an ga hiji. Wa an ga ma hiji. An ga na an ga ra jakka ke bugundi ke an da. Amma bugundi de. Ila katam laga abla kiɲe kendi. Alla ma mugundanga de. Ama mugundanga de. الذي ولن يؤخر الله نفسا، Allahu Taala ma ɲa a ga ɲonki dugundini. إذا جاء bira kebe a saten ŋa n da ri. والله Allahu Taala خبير yinga na ɲani بما ti ho ŋa تعملون a go ken gollini. A wa sutu. Kiɲa sabuni a wa su kono da. Kara waxati ŋa n da kiɲe, Alla wo hon su koyini komen. Ɲonki ŋa n da kiɲe xoron fora. An ga ra himbe ɲa xeeriya, an ga walli. An ga ni himbe ɲa na, an ga ni himbe kapa maxa, an ga walli. An na nimisi. Kiya sawna a joppa, maxa sigi lem, alle mundo, mundunden nan lo, an do Alla n pinna ŋa de. Bale kallen paxati, an ga na ɲa, an go himbe kita, an da koya, an nimisinde. Wa an ta duki de. Nda silami, an muhimmu, ke biren ŋa ken na ɲa Alla n piɲe. A ro ho ga ra me ɲi, Alla n pi ke dabari. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أكبر. Sura be ga warna, a toxo ni Suratu At-Taghabun. Me xitiyen sora. Isara mun ɲi woda koyi tagmanjonni. Ke Alla fare sallam, a wun paxe. I ra bugundi yere, i ra senundi ti koronden ŋa yere. Ba sora be hay ga dangi sisa, ken na Qur'ana tandume a do sora sikkandi ɲa. Nan bugu kamuni rini. Wa ke biren ŋa, sora be ga toxo, wa, be ga toxo kay, ken ŋa ni tandume na tandi ŋa, ken toxo ni ti Suratu Taghabun. Me xitiye. Kan ga ni me xitiye ŋa. Saxandi a soninkan xannen di. An ga na ho gaga, guro tamminpo, an da gaga sere tampille gore. I na tanda kamanen xiti. Ma tampillen po, an da xobo sere maxa guro tammi ma tammudo bane. I na tanda xiti koy. Yani, ho ŋa nda xiti, la yakunu fi hissihi, an ta ni du xalay. Ke biren ŋa, o wa toxo ni an ma xobo a karante maxa, mais a xitinte ɲi wa. Na toxo an da an pakari ŋo do me, an ŋo dugine ke ɲaana xa moxo, ke kite xa moxo. O ke biren ŋa. Silama woni bira be Alla fa sallam, Alla faren ga bugu duna di yani, me xitiyen ga joppe. Aha, o na kutu me kamma. Na me teti. Alla faren bugu halle, o di a na ga joppe. Ga tannu mine tumu ŋa timi a bugori. A ga bugori waxati be ke biren ŋa, a di bada taghabun bayna al umma. Al mustanbitun mahirun. Ya garan xorene de. Yani, Qur'ana hinsu lahu munasabatun wa tanasubun. Qur'ana hinsu. A do moxo yogo gemme, a su gemu dengene digana a su. A su. Hari soranu ku toxonu, an ga ni wutu ni saha ni kahuma me na hay. Na wutu wuri ranga rini katta, aw mana be kinni. Wana wutu kammu nga rini katta wuri na go mana be kinni. Asi. A ka hindi. Qur'an, Allah kitabi de. Allah kitabi, Allah kitabi. بسم الله. يسبح لله ما. Hon sura senna, hon sura Allahu Taala sendi. في السماوات. A ga kammunun di. وما. A do hon su. في الأرض. A ga wo ŋuɲen di. له الملك. Maranden ŋo Allahu Taala danŋa ni. وله الحمد. Tiganden ŋo Alla danŋa ni. وهو. Allahu Taala laniya na ɲeni wonne be su maxandini. هو الذي. Alla yani kamanin ŋa. خلقكم. A da an kun adamarenmu su ko hamanten taga. فمنكم كافر. Kahiri wo an kun adamarenmu ni. ومنكم مؤمن. Tonŋundi yemme ŋa ŋa di, yani gilli taganden lasili. Alla watu nanti a ga sunta ɲaana silamiya, a ga sunta ɲaana kahiri, a be su taga moxo be an kalla kundu ɲa de. Yani, silamin kahe, a silamaxu, Alla an suranda. Kahirin kahiraxu, Alla an kitan kama ti tilemuntaxu. Ke yugaxu he, he xana hurintaxu he. Mira xara kentu. والله. Allah barka sallam hatun yere. An kun godu bane gollini ta arjanna dun konun gollenga. Ho honta walli ado arjanna loyen naga maganta sogoni bane. Nga Allah gati, فمنكم كافر, gilla taxe go kendi. Ke birenga ke ŋorni sigi. Awa xusa ga golli ti yimbe dun konu gollen. A worno yimbe ndi. A ga yugo dubane wono, a yugu ɲana a gollen su jahannaba dun konu gollen ɲeni. Xontaro yimbe naga maganta sogoni bane. Yani Allah gati, ومنكم مؤمن. A taxen day kendi. Aywa, kendi ga wo sikki. Ke birenga a xusa ga golli ti arjanna dun konu gollenga. A worno arjanna. Wala alimun ti, taxandinde geni saranu naxati yayi. Sere wono, Allah ra saha gannindi wula liŋinte ɲeni, aw bangene mumina, aw kalla mumina. Sere wono, Allah ra saha gannindi galama jigi ɲeni, aw birene kahiri, aw kalla kahiri. Sikkandi, Allah ra saha gannindi wula liŋinte ɲeni, nga aw birene kahiri, nga ndey kalla, aw kalla muminay. A ke sikke xoni, ke gabenni de, ke gabe ŋo taga honundi. Nxa sara naxatandi ɲeni, kome wono, aw birene silami, aw kalla kahiriya. A wono de, nxa ke nadirinta, ke nta gaba, ke wo xomi timbiriti dumbe ŋa nta gaba moxo be. Digamen xoni, an ga na ka home, aw الخاتمة تظهر في السابقة. Yani, sere nga lagari moxo be de, ke ŋa koyini, a ɲa Allah maxa kundu ɲi. Allah ganta kebe la kutu gannindi, ke nta yillene, a nta kupene. Ke yani Allah dun konu ŋoti, arno lagarin suro. Wodo ke yayi, arno lagarin suro, wodo ke yayi. Inta do na maxa watu ŋa ndey kalla, na maxa ɲa kundu, ay, Allah dun konu kalle bidi ke ŋa de. Woro nan kara silami, kundo ke. I kulla gani burunda un piti ŋa ne kalla, ŋa ten koto, nta tibanen kara, ɲaxen kay, ay, i kun taro ken ŋa. I kun maxa ken su xoni ga na ɲi ɲi ma bane, alhamdulillah. I kun woro nan kara na ɲi ni silamiya. I kun Allah ɲaga na ken ɲi. Allah dun konu maxa ho honda kome kita. A na wa baka an junubun ŋa. An junubun ŋa na ɲeme, a na an segendini a. I kumma hate masiban jate abada, kota bane na digen hogure. La. Allah dungonu de. Bismillah. والله. A ti ke, Allahu Taala, basirun, do Qur'an da na ɲeni, ti honsuya, a go ken golli. خلق السماوات. A tagandi kammunun ŋa, a tagandi ŋuɲen ŋa, بالحق, ti tonŋun ŋa. وصوركم. Allah ya na an kun natali. فأحسن صوركم. Na ga natalin surondi, an ku adamare mu. Hadamare min me natali haram parenta. Allah taga honu. والمصير. Lagari noxu. إلى الله، إليه. Aw kata Allahu Taala. يعلم ما A ken ŋo hontun a ga kammunun di, a wo hontun ken ga ŋuɲen di, a wo hontun a ga ken gundona, a wo hontun a ga ken bangandini. Allahu Taala, a ken tuwadanŋa ti sondomen nuxuru hon su ka homunten ŋa. ألم يأتكم نبأ الذين Makkankun ke ti yalli yemmun xibaaren ma ra ga yi wa, كفروا kun ga kafiraxu ku kaane. فذاقوا A di kafirinu ku temi, وبال أمرهم i hilla gari buren ŋa ne. ولهم عذاب Yangan xate ŋi da laxara ken toranten ni. ذلك I duna yangan xate ke. بأنهم A sabu ɲa ni kun ŋa. كانت تأتيهم رسلهم I harun ɲa i ga rini ya, بالبينات ti dalli banganton ŋa, فقالوا i ti harun da. أبشر Yalli serinne, يهدوننا hate ganke no ku kanda, فكفروا i xusa ga kafiraxu, وتولوا i ri halle koy, awa ken seri ganke ya. Alla xati i ke kari baki tonŋunden ŋa. والله Basa Allahu Taala, غني karana ɲa ni baka taga hon maxa, حميد ti ga tunka ɲa ni. أبشر يهدوننا. Serinne no ku kanda, ke ɲa na xa moxo. Ke ya na Alla xonu laxeni daiman. A ga ne Alla sobe ŋa ni no kanda, a ɲi malikanu walla rini. Manna yimme ga ntarni nan seedo bate. Seren no kanda, ke ɲa na xa moxo. Seren no ku kanda. Ke ya wa Alla xonu laxeni daiman. Ke ya ni xan. Seren ɲa ni kandanden sabun ŋa. Sere ma kande hina, kanda yemmundi, man kande hin sabun ŋa bugu, adamaren muɲa di. An ga na ken buguno, ken biti kandandana ye, an ŋoy kande wo. Bisimilahi. ذلك. ذلك. زعم الذين. A ti yemmun da hanka burungoni, كفروا, kun ga kafirawo. أن لن يبعثوا. I ti i kun tagundini. قل. An wa tini dangani, بلى. Tonŋu ɲa ni koy, wa rabbi, n kuna ti n kaman ŋa. لتبعثن. Wallahi ma ga wundi. ثم لتنبؤن. Wundi den palle, mi ga ra ga xibaare, بما, ti ho ŋa, a ga ra ken golle. وذلك. Na ga wundi, na ga tirindi. يسير. A ne ne wenni, على الله. Allahu Taala ma wandi. فآمنوا. Ke biren ŋa, بالله. Xa tonŋundi ti Alla yi. ورسوله. A di faren ŋa, والنور. Xa tonŋundi ti noron ŋa, الذي. Noron be, أنزلنا. O ga da yanqandi. والله. Qur'ana, Alla ga ra xiri ti noro. Alla yimme toxon ni Qur'ana di noro, Alla faren xiri noro. Toxon wono Alla di kumun ka hiya di. Alla ma ko to ni wani nur. Bismillah. والله. Allahu Taala, خبير. A ya ni yingana ŋa, بما, ti ho ŋa, تعملون. A go ken golle. يوم. Ya Rasulullah, yangin na kotan simma, يجمعكم. Alla ga kappa kappa me, ليوم الجمع. Ka humayin kotan di, laxara kotan toxon wani, yawmul jam'i. ذلك. A ti ke ka huma kota, يوم التغابن. Ke ya toxoni ti me xiti kota, laxara kotan toxon wani, yawmut taghabun. Laxara kota. Silami, an kahirin xitini de. Ay an xa silami ko laxara kota, a na hisse kahirin di. Sere su go duna di, an arjanan kan timmanten ŋo, a complet, ho honta kun, sere su. Laxara kota, kahirin ŋa na ro jahannaba ta, an taxa bakka. A xallu ku, i nta toxo kundu ŋa de. Aw kappa silaminu maxa. Ebda, saxandi sere ga nan xiti. A ga ra hiɲa domi, a kamanda an xiti. A ga nta landa moxo be. Ke bire ŋa an na simme ke de. Sabu Alla ra kon ke koni moxo di. Parce que moxo be ga nta lo da, a wa konno da, o na ken famu, ken koni moxo di. O go himbe munda, a wa koni, koni moxo sirendi, o ga famu moxo be. I nta an punen da an xiti. Alla nda, an ta landa de. Ke bire ŋa kitiye xoren ni ke ay. An pon su hay, a ra su diga. Hara lemme be ga ɲa silamiya, an ta toxo an maxa. Hara ɲaxe be ga ɲa silamiya, an ta toxo an maxa. Xille makini Alla ga ra himinu sawankani. Ida komen kanu ke yayi. A ren xiti, a ren xiti. Ke kota ɲinde. A kute so dangini. Bismillah. A ra ko hina ti yawmul jam'i. Andi ke xiti yenda na bitir, a wina jamandi be su jondi xana, be su baka sera. Wa man, yimmen be, yu'minu, a ga tonŋundini ti Alla baanaaxun ŋa, a ga gollini gollen bosiren ŋa. نكفر عنه. O ku wo burunxandini a kamanen ŋa, a hoburen ŋa, o na kamanen lonni arjannan gorun ni, wala laxon ŋa wurunu a yittun do a kanun ŋure. خالدين. Dumanu ni ya arjanna ke ni bada bada. ذلك. Ke arjanna, ke ya ni taxen ŋa, العظيم, ken xoren ŋa ni, arna kinu. الذين. Yemmu benu. كفروا. Kun ga kafira, وكذبوا. I ga garankutu, بآياتنا, dogu ayanun ŋa. أولئك. A di kumaxankuto buru, أصحاب النار, koni yimbe dunkonun ŋa, خالدين, dumanu ni ya yimben ni. فبئس المصير. Lagari noxun bono, ken ŋa yimbe, a no kisini yimbe. Bismillah. ما أصاب من مصيبة. ما أصاب. ما أصاب. Koma kome kita. من مصيبة. Gilli kita ho, kita ho ya. إلا بإذن الله. Ma ga ɲa ti Alla kiten ŋi. Ho ho. A xeerin da bone. ومن يؤمن. A ti n xa yemme be n da tonŋundi. بالله. Ti Alla yi nanti kita ho be ga ni kita Alla n kita yi. يهد قلبه. Ke biren ŋa. Alla wo kusa ga da ken kamanen sondomen kanda katta sabari ŋa, a kamanen wo sabarini. Idan Rasul sallam, a di الصبر عند الصدمة الأولى. Sabari, a na konkondi hanan pakati ɲa di. Masiba n ga na kita bane, an ta a girinda Alla yi. Ken ɲa n xa noxondi moxo be, a wa Alla xendi kunu. Alla sabaren kinna. A xa na sabaren kinna, a ɲime. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ken ŋa ne hohoyi, Alla na soxanda xeeriya. Yere walma noŋa. A ɲa bati wo, Alla sireŋeni, wala ken ŋa woy ko nanda, ken bala an ga la saxana ɲa bala wondi wa. Iyo, n xa ken di tasu, a gira ken ŋa, a ri katan ken ŋa. A ti an ga na saxu ken ŋa, na ken liga, ken liga moxo di, i wa an tugana baraje ya. I wa an senundini tay, i wa an junubun ɲa hana tay, i na segendi tay, i na miye wara batendi. Ke bena manin toxo. Bani nde a ga bonanda, an da tammu kita de. Yonka hibani. A giri Alla yi kati ŋa, an ken konni moxo be a wa noxondi kunu. Tammun da ya ga bonaŋa ken di, an na kame kita. Kamen da ya ga bonaŋa ken di, an na me wujine kita. Nxa, a ti, ومن يؤمن بالله, an nan tonŋundi ti ke, ken paxati ni wa an sondomen kandana, kata sabare ŋa de. Nxa an ga ma saxu ke, an ta sabarni de. An na roran gabondi, an na buguran gabondi, an tarna har bane suradi, basa ɲa bati yimme. Bismillahi, wallahu, Allahu taala, عليم, a ya ni tuwaana ŋa, بكل شيء, ti honni be su ya. وأطيعوا الله. Ke bire xa ra Alla batu, وأطيعوا, a ga na, الرسول, fare ɲamariyen batu, فإن توليتم, a ga nda halla koyi, فإنما البلاغ, an na ma kiɲandinden ŋa, على رسولنا, kiɲano ku fare ma wala mini kamma, ken banganten ni, a xa ra ke ɲa, ken di a to an kuɲe de. A ken di biran selli de. Allahu taala, tonŋo bari tunganta, maganta Alla. Ke bire ŋa be sanun ni nun be sindi, Allahu taala kamma. يا أيها. اللهم صل على محمد وسلم وسلم. Yugonu ɲi ga silamaxu. Yo Makka. I nda ti yo bakana li bagan baganaxun ŋa. Aywa, i hinun ŋa walli da naxa. I remmu, i kinanu, yugun ŋa nday, i yakku, yaxarun ŋa nday. A ga ɲa silamiya. Yo, nxa nan diga no toxo. A, ken bane nta sorono de. O ku kamanun da liyen toxono, Alla faren tatte ke sabuda. I jaman gabe ni. O kiya sabu, a ya ɲanka sabun koni, ken bane, a wo logeniya. Sere wo sere, batiyen ga na ri, hotana gari, maxa si ke nan lo, an do batiyen naxa de, a ɲa ho dambe. Ken palle, an ŋa bexini, koy ku bexu moxo. Bismillah, يا أيها الذين, ya yemmu benu, الذين, kun yemmu, i ga tonŋundi, إن عدوا A ga na to xonne ŋo. من أزواجكم Gilli a ga yaxillemun ŋa, وأولادكم a da a ga remmun ŋa, لكم a ga dangani de. فاحذروهم. Da xara ga du moxo tu ke ŋa de. A seren da ken simmandi. An xonne ŋa ɲaxen da lemmen di, an moxo tay, Alla yimme ti kundu ŋa. A kona ken simmana. Eywa, a ti ke bire a ta wono de. Ke bire seren xonnen ni koy, a ɲaxen da lemmen di. Himbe ga worno an do Alla n pinnaxa. An ɲaxira lemme su ga worno na Alla n pinnaxa. Alla tan xonne ɲi na an moxo tay de. Fantar nan samba xeeri. Bismillah. فإن تعفوا Ke bire an xa, a ga ni toxono ŋa. وتصفحوا Ke bire awa. Nan balli bakay toronden maxa. وتغفروا Nan ɲahe i dangani. فإن الله Allahu Taala. غفور Xafara nan ɲeni. رحيم. A ga dangani rahimun hinna nan ɲeni. Yani i ga ɲa sabuyi. Nan kaba digana. Ibe yahi maxa kendi. Amma ya tuwa. An ga ra tu Alla ga ta an xonne ɲeni, ke mini, Musa ɲa an xonne ŋa tawani. Ay. Wa Qur'an wo xarawni hon sai. Ke ga ma koni. Sere yi wono, a yaxen da re, lan, wa, ya do xeerin naxa. Alla ti n xonne ɲeni, ke bire ŋa. Ay. An ga ma ya tu, an ga na tu, ke bire ŋa. I ga ra golle bure be ɲa, an da yahe kendi. Ke bire ŋa ken sirendi. وتصفحوا, nan balli bakay golli bure ke me tugarun maxa. Ken sirenni. Na ɲahi ma i ga ra nda xeeri be na ga nan dangi. Kimna ken sirenni. An ken da ke su ɲa, an ga tuubi, Alla man tuubu liga. Himbe ga ra ɲa ŋa xa hana. An xa hana, an ga ɲa ha maxa, nan balli, na fari gisi munde ɲa da. لعل الله, Alla na xa hana kanda mo siri. Ken ɲa sirenni. Alla ma ta an, Qur'an nan xonne ŋa, an tanpon tugar tan xonne ŋa, la. Ama hin gon no kusu. Ya hay ɲa sireni, daiman ana ken ɲa kon. Bismillah. إنما أموالكم Annama a ga naburun ŋa, وأولادكم a da a ga remmun ŋa, فتنة. Kunni jarabe ɲa de. I wa ga sugula nan gaba, baka Alla ga ran bin maxa de. إنما للحصر. Seren xonne be ga ra worno an do Alla n pinnaxa, haqiqa ni me meri waxati su kuwani. An naburu an lemu. Bismillah, a ga na to Allahu Taala, عنده أجر, barajen ŋo Alla ni ndi, عظيم. Ke be xoren ŋa ni de, kama asi ken na ga fati de, ti lemun sugulan ŋa de, ti naburen sugulan ŋa de. فاتقوا الله Ke bire ŋa, xa ra ga moxo tu Alla de. ما استطعتم. A ga tu dangen ken panga de. واسمعوا. Xa ra yamari xanne mugu, a ga na riga. وأطيعوا. A ga na yamari yin batu. وأنفقوا. A ga na nafaxandi, خيرا. Aywa, an na kamundi, Alla dunga hinundi. لأنفسكم. Khayran, a ga na kuɲa, ku an pasangunta. لأنفسكم. A ga dangani de. Ku an paso, a ga dangani de. Nan kan Alla yi, an ga ro ke be ɲaana kendi. Yamari yin mugu, na riga. An ga ro himbe ga wa maxa na kini Alla yi. Ke an pasanda de. ومن يوق. ومن, a ti yemmen be, يوق, i ga ra ken tanga. شح نفسه. Ɲonkin kutungana o kotenga. فأولئك Kun maxan kuto siru, هم kun tigi tigi. المفلحون. Kun taqi gabe kitanu. شح النفس. Hobure. Amma katta sorona ɲimira jango sere tana. Hon sudi. A ti ken ni hobure de, Alla ga na sere me kisinde, ama ho to kanda. Batiyo bati, Alla wa ɲaana kote suntanda di. Ho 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 ndan na ɲata na tonon xoro. Ɲonki na liga. Anta kumana ho ho kita kedi, anta ho ho, Alla o kiɲana sisa sisa. A gabe ŋa maxa, a ɲime ra nta ɲaana, hara ɲime haju, kille ma kin Alla xalle. An ga gaben tu, a ɲime ma kata, sorona ɲime ra, janga na sere tu inday. Alla wa gabe ɲaana, a ma kata ɲaana ɲime ra, jango na sere da. Man nan kabana ɲaana ɲime da. شح النفس. Ɲonki na liga. حب العافية والدعة. Laxiyan do tumayen xanuyen baane. Alla ga na sere be kisindi ke ŋa, ka xeeri su kinan. Bismillah. إن تقرضوا الله Xa ga nda Alla sumu de. قرضا Sumen ŋa. حسنا Ken ŋa ni sume sire be, wala ko nan dangi, يضاعفه sere ga nda ke ɲa. Alla ti mi ga jidi jidindi axa dangani. ويغفر لكم. Mi ga kafari axa dangani. والله Allahu Taala غفور kufandana ɲani de. حليم. Aw kome tugani gollenŋa de. Halimun noxe ɲani de. Yangan xataye anta tawndini. Kome an ga na harti moxo wo moxo, Alla jonkoyinte ŋa ŋa, awan tubu munda, awan du kuti tubu. عالم الغيب. Daiman Alla wa kuyino, i kene tuburi gana ɲayi de, i ni noxe ɲayi de, o ma giran kutu de, waxati su a na ke ɲa kuyini, waxati su, waxati su, waxati su. Bismillahi, alimul ghaib, a yani mugunten tuwananga, والشهادة, a do ho bangante, العزيز, a yani tunganindananga, الحكيم, a yani hon su gemundindananga. سورة الطلاق. الطلاق. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayen 13, 12, 11, akbal, digamu sikki woni. يا أيها النبي. يا أيها النبي، ya annabi ɲimme ke. إذا طلقتم النساء. A di an da ɲumatunu, a ga nda lamuru na yaxarun ŋa ra, ma a ka ɲumatunu da ti inda munda ni yaxun ŋa ra. فطلقوهن. I na yaxaru ku wara. لعدتهن. Na jamun illa i danda. A ke ŋure mani ni wara senna gondi kuma yimme ga ra ko da moxo be. Na wara senna godi, sere ŋa ne yaqin walla an na wara senna godi. Senna go be an ga ma kiɲe senna go be. An na walla ga an na wara tabane. Ma ɲa hilloy. Na kiyani sunna ŋarandenŋa. Wa senna go be yugon kiɲe. An ga na wara kendi, an na bidiya ŋarandenŋa. Manda wara, awa, himbe mpun tabane ya. An na bidiya ŋarandenŋa. Manda wara ga na to a kiten ŋo jindi. An na bidiya ŋarandenŋa. Amma na wara koni na to a kiten ŋo jindi, i wa na kini kendi an na sagandi. I wa na kini kendi an na sagandi. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, a renme ɲi no. Abdullahi, a ri yaqen ŋa ra na kiten toxo jindi. Allah fare Umaru ra koni a da radiyallahu anhu. Allah fare nta dangani, مره فليراجعها. Diga yamari ti n kita na sagandi. A ga nda sagandi, a na toxi du maxa, maxa wara de, ma ga sinu bade. An tila xarna hayda ŋari nan sinu ta hillo. Ke birenŋa, harisa, warande ɲagandey a maxa, a ra wa walla ke sennaxudi na toxo a ma kini. Allah ti o na ɲa ke moxo ya di. A ga ti biranbe, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. Ti Allah digamen ŋurini ken. Daiman ke su ni sorondi lamurunte ɲa. A sere ga yaxare wara na to a kite ŋo jindi. Ti wajibi ɲeni an na sagandi. An ga na sagandi, an senu, maxa wara xari. An hayda ŋari, maxa wara xari. An da senu keta, kebe ginda ga wa an sobe ŋa, ke bire ŋa, an na wara. Ke bire xasu lohoyi. An da ɲi himbe wono, ken no na ga woni mene. Yo ken na xibe haysa. Fiqhe gumundi, kitana ŋo kinan xilli, sere ga di yaqen ŋa ra yaxaren ta ra kite ŋo jindi. I wa xilli tana sagandi. Na digame ɲaxe kada, Allah faren ga ra kebe. An da sagandi, a koni a ɲime. An da bara, i wa jagoyana. Ke jagoyande, a ra wo ɲaana hari katunden do kasoronde ŋa. Lakin bil majlis. A suna tawra bane. Diganna lintani, an ŋo wini rentani, a suna tawra bane. A ga nda baga baga nan kondo, a ma kanu Alla yi, na hankan koyi, an da bara, a na ra ken texe, an da bara, a na katu, an da bara, kitana ŋotini nda sagaŋa. Kitana nan ke sage, yaxu ɲeni, hara ga ma gira, ken hara ga ma ŋandiya. Yo, amma an da wara tahillo, ma ra wara senna wo be a ga kiɲeyi, a ma sunna warande ɲa, n ga na kenta kende. Fiqhi gumu ŋo ken kuduran babu sitini. Talaq sunnat. Bismillah. وأحصوا العدة. Na xara jaten gesindi de, idda ɲeni. Yaxare ŋa na wari ma kina ganda kara. Hakke be go jatene, ta maxa yaxi yugo yi ken noxondi, ken ŋa toxoni ti idda. Arabun xanni ɲeni. Awreni jate. Hakke yugo a jatenten ŋo, maxa yaxi yugo yi ma ke ganda ɲa. Kinen kallen palle, walla waranden palle. Nda xara ken jate, xara tanga de. واتقوا الله. An kanu Allahu Taala yi, Alla be ga na a kamanŋa, a yamarinden di, a yamarinden di, a ro hatanden di. Jaxaseri, awa yaxaru be no ga kiɲanu ga yi walla a ti yugu. Xa maxa yaxari ŋaranto mbugundi i konpun di. Yaxaru ɲimme maxa bugu konpun xadi ti duya de. إلا أن يأتين. Nanti ŋare. An ga ni yaxare ŋara na yagun xoro na joxu. Walma yaxare ɲimme ga na wara ba na buna ndigi kara. La. Alla ti toxo konpen di hina mallay dangati. Bismillahi, ma ganta yaxarun gandari. Aywa, ti awa jene burenŋa, ken bangandingani, ken biren koni sa. Aywa, yo baka haddinden pin sabuda. Anda tuyi, ginda gama tuyi nanti nuxunten. Alla digamunta me girni. Nanti an toxo konpen di, yaxare ji, awa a jene, a tuyi, sejanda, siginda kama, walma li'anu ɲa, ti layda ŋuce, an toxono. Ay, anda tuyi nanta nuxunte he. A ɲime. Awa baka hadinden sabuda. Anda tuyi xa nanta nuxunten ni, awa toxo maga sare. Anda sare, sere ganda kite himbe go konbon kinni. Wa illa, toxo xari, ma konbon binga ɲime. Bismillah. وتلك A ti ko koninto, ko ani Alla gingunŋa, yimme be, a ga dangi Alla gingunŋa, kendi du, a di du toɲa de. لا تدري. A ti mani sabura o ga ta an toxo konpen di a maxa bugu, a ta an ken ta tuyini. لعل الله. Aw sina Allahu Taala, أمرا. A worni hi yugo senti, بعد ذلك. A warande ke halle, an ken ta ken tu de, ke wucce noxondi. A ro ɲaana gemalle maxa ŋorni, yahaye ŋorni, me xanuye ŋorni, a ga na me sagandi. A na toxo sutura de. Ŋa ŋene yokun seri. Awa, taxa ɲeni de. Sehe ŋa na ɲa, an ken ta li xari ko ɲa ko. Ma an ke ɲime ware bane, an bugu nan diga ke ka an ke xonta xarni yere xari. Awa, laydan noxoni hinu ɲaxe sigi xari, a li ko ɲa ko. Alla wa munda no suturi, woy modu woy bana. Awa munda no taga, woy modu gurjana. Leyda yaxare, an musaxan su yi kina kamma. A su. Ho honta do yaxarin kutu naxa, maganta anta gemme an kiɲeyi, na toxo a ma gotira sagandi. A yigande ŋa kamma komi kutu, a ji ŋa kamma komi kutu, a heto xatade ŋa kamma komi kutu, a konbe ŋa kamma komi kutu. A hon su wajibi ni kine yayi. A su. Bismillah. فإذا بلغن أجلهن. A ti biranbe yaxari ŋaranto kunda kiɲe satenŋa, i dangana timme, yara i dangana tinto timmene, ke بلغن ni a tinto. فأمسكوهن, ke biranŋa yugu. A ga ne sagandini, ke biranŋa xari sagandi. Ma si i dannan timme na to amma sagandi de. An ga na sagandini, a sagandi ti moxo sirenŋa, ŋa sagandini. Yawunga mundi moxo be ŋa ɲana ke moxo di, kin ma'rufu. أو فارقوهن. Ma a hatalle ma ko yimme. بمعروف. Ti moxo tuyintenŋa. An ga watu nda an taxa sorono xadi. A toxono i dannan timme. An ga me kitana, a ni me kita. Yani maxa sagandi na toro. Alla yaxun ni hillo yi. Imsakin bi ma'ruf wala tasrihu bi ihsan. O ku to wa ɲaana sikkuy. Yaxun koni ga surono, an suro. A ra xe go wolle xa, Alla xe ŋo de. Suro moxo sire, lawara moxo sire. N xa na n toxono kundu ŋa, konpe ɲaxarin tanbu be go konpe ŋa. Alla ma ken koni de. Ken xa n daro ku maxa. Ken na n daro maxa moxo sire, o ke munda moxo sire. Yaxille mono be suwatu ho sire ntano. Nxa jurumunten ŋo yaxaren xannundi, jurumunten ŋo yugon xannundi. Ho xa ho sire ntano. Ho sire ga ntano, ho sire nta saren de. Ken xullen ŋo be su da. Yugon do yaxare. Me barke mundiye ga nti ro me naxa, Alla ga ti i na himbe ɲa me da, yugon nta yaxaren xalle ɲaana, yaxaren nta yugon xalle ɲaana. Len barikante nta sarna abada. Nta sarna. Bismillah. وأشهدوا. Ke biren ŋa yugu, a ga na yaxaren sagandini, a ga na seedan bugundi. ذوي عدل. Tilenŋunto hilli dunkoya. منكم. A ga yimmenu yugo, a ga yimmenu yugo. Yani hore yugo, silami yugo, laadilaaxu be ga koni. An ga ni yaxaren sagandini soro hillin buga sera. Walma alfiraq. Bon, ke ta Alla i dan koni, n gintar na sagandi xari koy. An na ko soro hilli da, kun na buga sera. Parce que mani ho yugo wodi, o ho ɲonki. Kallen ŋa na ɲa, na yi sirun bugu waranden sera. I ma bugu saganden sera. Aywa, ken bi ŋa na ɲa se ŋa bene. Walma an ga nda sagandi. I bugu waranden ɲa sera, ma bugu saganden sera. Aywa, ken bi ŋa na ke, yaxaren din kinani. A kinani de, ŋa kon buga sera. Alla wa kono gura yere wa. A xenta kinai de. O ke biren ŋa, an na seedan bugunday. An na seedan bugunday. Bismillah. وأقيموا الشهادة, a di seedanun xara. Xara seedaxun sigindi, Alla saburande, yugon da he, yaxaren da he. ذلكم. An ga sere be ɲaana ke seeda, ay, n ginda i na warande seeday. Yaxun ŋa nde so ɲaana ke ɲa seeday. A ɲa batiyo. Nta ndi mana warande, nta ndi mana yaxun ɲa, ken diga sire. Awa, n ga ɲi seeda ŋa nda wara, n ginta ɲaana ken seeday. Alla ti ma ken ɲa de, أقيموا الشهادة لله. A bati a ɲawo, kite ɲugan kiɲaŋa de. An koni ŋa na dunke. Alla ga ra ɲa seeda ŋa, an ga ma wutu junubu ŋa de. Bismillah. ذلكم, a ta ga dan ku gollu be. A ga dan kuwani. Man Alla wo yemme ŋa jinu ti kuya. Ken kaban ga ɲa a ga tonŋundini ti Alla bayina unya, a do kota lagarinŋa. Ken. Xarin ŋa ra moxon pay. A wutu moxon pay. Bon. Ke yani wajunde ŋa. A ti yemme be ga kanu Allahu Taala ye, ni moxo tu, a kutaye ŋa yugo ma yaxare seeda, ma Alla ga ra bura ke ɲa, i kannanan dangani, a nan bugundi do ke laxe, duna do laxara xotoyen su, ŋa bakka su. Ma ga ri kannana ŋarjaxa, noxo su, a ga nta ken gigini. Kome go kanna Alla yi, Alla na ŋarjaxa warja moxo di, himbe an ga nta tu, an ta simina yimme. ومن يتوكل. Nan sawo yere kama, i ti ke digame manandi, أبى الله أن يرزق المؤمن إلا من حيث لا يحتسب. Alla bara, a na mumina ŋarjaxa, warjaxa moxo di, ma ga nta a yimme ga nta himbe simana. An ga simana noxo, noxo ŋa na bura kay, mumina, an ta baka do ken bange de. An ga nta himbe simana baka do ken bange yayi. Bismillah, wa manati yemmen be, يتوكل, an di hinun kini, Allahu Taala yi, Allahu Taala. Allahu ken kamanin ŋa sanandi. إن الله Allahu Taala. بالغ أمره. Allahu Taala ni kiɲandindaana i yamariyen ŋa de, a ga wa munana himbe kiɲano kube, ma ga kiɲano. A nta sikki killen di. قد جعل الله قدرا. Nxa Alla ɲi ra ɲa. لكل شيء. Hon su ko humanten da. Newye, a di waxati, a di moxo. Xota, tanpiye, watte, kitaye, kori, saha, a ri moxo, a di waxati. An da mana himme ɲa xoni, ke ŋo ɲaana de. Hunsu. Awa ke moxo di. A ra ke ko yere, wajunde ŋeni. Nan saxu mani kamma, yugon do yaxaren me naxa. Mais yugon da ke famu, yaxaren da ke famu. Birenŋa, o yaxu ho sire, an da ɲi moxo sire di. Warande ho sire, an da ɲi moxo sire di. Komeni hinkini Alla yi ta. An ga na ndu toxa, an pingini Alla yi bane, ke birenŋa, ho honta bon, ho honta bon. Edi ke aya sahaba ɲi no ti Awfu bin Malik al-Ashja'i. Ya aya ke ɲa xa ke ɲa di. Hilla kapanu nda renme liga mana buraxun di. Lemme ke toxon ti Salim. Habe ke Awfu, a ri kata Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ri korintaxun koy Alla fare ŋa. A ti Alla fare, leɲugu bane xonnun da diga de. A ma wono, a jotenten ŋo kandi mbuguna toxono. O na mani ɲa? Alla faren ta dangani, kanu Alla yi, an nan sabari. Ŋo ken konnanda, an ga na diga xa ken ka ma da. Xa kanu Alla yi, a ga n sabari. Ken ga na dangi, an do a ma xa ra gabondi, la ilaha, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Xa diga an ga na ken kona gabondi. A digi konpendi, a ra ki yaqen da, ti Alla faren ti na kanda, ti n da n su, sabariyen do Allan kannen palle, o na gabondi, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Aywa, man a yaqen ti, elle n da ke mugu, Alla faren ga tona ke be ɲa, naam, n da mugu ligatay. I hilli ɲa, la hawla wala quwwata illa billah. Yo, ken konni ta. Aw gilli Alla hinun ŋa, xonnu lagari mungunu lemme ke. I ga mungay, i tamisu benu ga wono, 450 yani. I tankarage ɲogome xa hana wadi, a ra su ka humanten ka huma meya. Lemine ke Salim. A ra suri Madina. A habe, a ti Alla fare, a ti lembelli, a ro naburen gabelli, a ro himbe gari. Yalli a diganten ŋo da wa manta gemmo da? Alla fare da o gemma ga da, ko wontay. Mira aya ɲanka. Nanti kome ya kanu Alla yi, Alla farandi ha kanu Alla yi. Xa kanu Alla yi, a da ke ɲa kida, a ga n sabari. Ewda ŋa ti ken nta Awfu banda de, kome ga kanu Alla yi, ni hinkini Alla yi, a na bura ke kina. A da ŋari jaga moxo di, an ga nta himbe simana. La hawla wala quwwata illa billah. Wakkaliyen kile maɲen. La hawla wala quwwata illa billah. An da ŋa saɲa Alla yayi. Ke biren ŋa, i ga da himbe kita, lemme liŋe mana buraxundi, an koni mundu hon ken banne ke ŋa, koni moxo sire, an ga rinten na likati ŋa. Walma har na huren kitin kitendi, n xa nanti ken do ke me wonu, tamise 4000. Tankarage ɲogome, an ken simana. La. Ke biren sunna ɲani, he xote ŋa nan kita, an ɲime maxa sere be ga wo Alla ntintan ŋa, an nan diga moxon kada. Alla fare mu, a ma ke dukatu. Ken koni yimi ngira, an ɲime nta koni Alla da, Alla be su xanne mu. To ŋa bitige ŋa, in ga ba koni goda. Parce que watu Alla faren do Alla ntintiya. Wala, sere be do Alla ga ntintan ŋa, hi xote ŋa nda an kita na moxon kada. Ken piti ti Alla nta dara maxa. Ken piti ti an na ga mun ara, an ga ra Alla place ndiya. Ken piti ken ni sunna ɲi. A sunna woni mani Alla faren di sabatinda kamma. Sahaba du kuri gaboyi, hi xote ŋa na ho kite, wura kata Alla fare. A ken pampiti junubu ando Alla naxa, an wura ti Alla fare ti Alla ɲa himmaxa, nta ken panga. Aywa, na Alla hin konne kini adamaren me ŋa, an na Alla hin konne kada, ken xa ni sunna ɲi. Alla farin be ga xa diga, a ga na kona gabondi, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alla in gonne ɲa he. Alla farin ti xa diga, an da ɲaxe, a ga na kona gabondi. Na sartin ko seren da, Alla hin konnen kininte a ya. A xa ni sunna ɲi. Alla farin di i sartin di xa kanu Alla ya, a ga n sabari. Yani, o silamaxu ni nan xaso. O silamaxu ni nan xaso, silami kanu Alla ya nan sabari. A wo silamaxu ni nan xaso, Alla hin koni. O ke biren ŋa, na hin konne kini Alla komun ŋa, hin be ga wo Alla hin konne ndigamu xasu ɲeni. Na sarti koni da, sarti nu benu, silamaxu golle ɲugani. Ken su ni sunna ɲi. Alla faren baga da ke, Alla hin konne kini kuyi, a ga ɲa kini yaxa, a ra sarti ɲa kida. Seren ŋa wori sunna mbate bane, ho ma bolo, ho ma bolo. Ɲon sawa sere be ga nda kuti kata Alla yi, Alla wa ŋa sana n jogon su ya. A wa ŋa sana noxu su, an ga nta ken simana. Sere be nda kuti kata duna yi, Alla wa n pinto ko duna maxa. Astaghfirullah, n konni ŋa sere be ga nda gabondi, Allah subhanahu wa ta'ala a na bugura ke ɲa an da bakka hammin su di, a na bote ɲa an da bakka lixiyen su di, a na ŋarjaxa bakka noxu su, an ga nta ken gigini. Istighfar n koni. Bismillah. واللائي A ti yaxarun benu. يئسن. Kun ga gigiran kutini. من المحيض. Haydi wallindi xa. من نسائكم. Illa xa silami yaxarun ŋa. إن ارتبتم. Axa nda sikka kun laydandi. فعدتهن. Ke biren ŋa kun laydan koni. ثلاثة أشهر. Ken ni xasu sikki ya yi. واللائي. Yaxarun benu xa. لم يحضن. Kun ga ma hayda ŋari loxoy sabuda. وأولاة الأحمال. Wa ke biren ŋa. Ku xa hana layda, a xa ni xasu sikki ya yi. Wa ke biren ŋa, xa ken ni, i ga nta kinan kallen di de. Amma i nde kinan kallen di, ayan dangi, يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Islami yaxare hori ya, kinen ŋa na kara koni. A ma kiɲe layda walle ya wo, a dangara wo, kallen kona ga nda yi, xasu 4 a do wuru, a do wuru 10. Amma kinen da wara, a dangi hayda walle ŋa, xasu 3. A ma kiɲe hayda walle ŋa, a xasu 3. Amma hayda wallana, o ko na wa ti xasu 3, xasu 3, ay, hayda wallan bi xasu 3 de. Ken xalle ni sennaxunu sikki ya yi. Xa n ga bari, o walla i dan talaxini ti xasu 3 sikki. Ay, ken xalle ni sennaxunu sikki ya yi. Parce que a tuintenŋo, yaxarun wonu ŋono xaso baane ni yo haydi ŋali tahillo. Parce que horun pilli bito 8 nda wari do me naxa doron, ke biren ŋa baane. Wonan saxu ken kamma, a so xali wonne sinina kamma. Yugo ni wori yaqqen ŋa ra, xaso baane yaxaren ti laydan timme. Xaso baane. I wo yaxarun tirindini, yalla a ra wo ɲaana. Minu go a tu. I nda ta ra wo ɲaana. O wa yimme tirindini, a ɲi ko baka sera. A hulani do hulani nin sera ŋa. An da ɲa su ŋa ko ni kunda. A ɲi me. Ken ga sabati bana ɲi me. O ken ɲa sawuni. Hayda, a ri ŋo hayda wari waxati ŋa, an ta konni ke laydandi ti xasu 3. Ken ni xata xoore, aw konni sennaxunu 3. A ga nta hayda walli xirsaxu sabuda walla leminaxu sabuda, ken ɲa xalle ni xasu 3 ya. Bismillah. وأولاة الأحمال. Noxondun ka yaxarun xa. أجلهن. Kun xoni satenni. أن يضعن حملهن. In teyelindi i noxon ŋa. Kin kun xalle ŋa. ومن يتق الله. A ɲa tumbare ya wo, a ɲa hore yaxare ya wo, yaxare nunten xoni kina ga nda wara. Aywa, ken xoni an da sare waxati be. A da wara lenki, a sare lenki, i da ɲime. A da wara lenki, a da xasu kabi ɲa, a da 11 ɲa, a da sine ɲa, a da sino hilli ɲa, ma sino naxati. A su lay da ɲa. ومن يتق الله. A di yemme be nda kanu Allahu Taala yi. يجعل يسرا. Allahu Taala na newi ɲa i kanna nan dangani duna a do laxara. ذلك. A ti ke biren ŋa ke lay da koninte. أمر الله. Ke ni Alla kiite ɲa yi. أنزله. A ra kiite ke yanqanni katta an kun silaminu ya. ومن يتق الله. Sere be nda kanu Alla yi. يكفر سيئاته. Alla na ken poburun burun xa bakka i kanna nan ŋa. ويعظم أجرا. A na baraje xoronni i kanna nan da. أسكنوهن. Xa ra yaxarin ŋaranton taaxunni. من حيث. Gilli noxo su. سكنتم. A yimme go taaxunno. من وجدكم. من وجدكم. A katu dangen taaxura. O do ke ɲa de. ولا تضاروهن. Jaxa sene xa maxa yaxarin ŋaranton toro. لتضيقوا. Kuda a ga lixindi. عليهن. I kamma wala sa i me go tini ŋo bakka. Xa maxa ken dabari de. Yaxarin ŋarante. O ti, Alla ti xa maxa bugundi. Eywa. Yere, a wala ŋa la da de. Maxa bugundi, ya ho yere i minin ke ya hoyi. Ayi de. من حيث سكنتم من وجدكم. An ken katu dangen ŋo sikki, an ɲaxen ŋo taaxun noxu be. A taaxun ken me ɲa. Nan ti n ga ra wara ken sawura ken nan toxo yere. Ken palle n geri ɲaxen tarno ken me di. An tarno ken di. O da ko sisa, a da ɲaxen sumbana honsuri. Ma ganta anta gemme an nan kiɲe bane, a ga ɲigi yoki bane di, na toxo a ma tanda sagandi. A na wala ŋa la ken sa. Yere so xallo ke wala ŋa la na moxo siri, moxo siri, moxo siri. Sere ga ni yaxen ŋa ra. Yaxaren ti i nta lay da ɲaana yere, a wara halle. An ka be ga doru i ra ɲa no ɲi. I wa xalle ke jaabini, a wa digananu. I wo yaxarin ŋaranten jaabini, ay me ga na ti i wo lay da ɲaana an ka be di, a wara no. I nda faamu nanti an da toro ya. Bo yaxaren ŋa tu ke waxati me i ke ra doro. An di ri yere ya, ja ja ke ya na noxondi. Ke bire an ta toxo yere nda no ni. Da o digana. Parce que Alla ti xa maxa lixi. An ɲi me go noxu be tan se ko ŋa de. Ke bire ke ɲi na xa digana. Maxa lixi nda kamma ma ga bakka. Na jin kutu, na kuran kutu, maxa ke ɲa. A ra ɲa kutu sumbana. Bismillah. فإن كن أولات. Yaxarin ŋaranton ga nda ɲi أولات حمل noxo dunka yaxaru ya. فأنفقوا. Wa xa na haxanni. عليهن. I kamma xa na. حتى يضعن. Mi ga sarandi i noxon ŋa. حملهن. A noxonten ŋa nda yi, n ga ra ko moxo na wutu noxon wucce deppe, kata wucce late, a ga sabati. Ke biren ŋa, an ga na haxana, mana noxon na haxa ŋa de. Parce que noxon na xa, ken jidinten ŋa ni, an wo ken xa hana kapa maxa. إن أرضعن. Gilli yaxarin ŋaranten ŋa na ti wo sugundini an kundaŋani. فآتوهن. A ga na yaxarin ŋaranton kun. أجورهن. Sugundi muson xa hanay. E da yaxarin ŋare. Aywa, saren xoni ɲa ke ta. Ke bire a lemme ke a ti wa sugundini. I me wa muso ŋutunu. Ke bire ŋa. Bas dadi, sugundi muson xa no kinne. Iddan xoni ga, a ga sare xoni, idda ɲime, mais sugundi muso, on kin kinne. وأتمروا. Xa ra me yamari. بينكم. A ga ro i do me naxandini. بالمعروف. Ti moxo haramparen ŋa, lemmun pakken di, xa gemu musundo di, ke be do lemme, a do an ken do yaxaren me sugundi muso, xa gemu ken di. وأتمروا بينكم. Maxa ti n ke na ke ya ken. A ken xa hana maxa ti an ga ma ke kini n ta ɲaana. Ay. Xa ra me wari, an ga do me naxa. An ke mere me sugundi muso nan xawa na ɲa ke yi. N ke xa hana me sugundi muso nan xawa na ɲa ke yi. Bismillah. إن تعاسرتم. Gilli an kun ga nda ɲa lixinton ŋa. فسترضع أخرى. Yani, haben bara muson kinni, man xati inta dabarni. Muson ga ma kinni. Bismillah. وسترضع أخرى. Ke biren ŋa, aywa, sugunda na yaxare tana wajibi na ken sugundiye mundu. Lahu. Haben dangani. Yani, a ga nta man xalli, a na sere tana mundu ken di, ken na konbon kine. Parce que haben ɲa, a na faxa na ken ɲa kamma. Inta man nja koyana, nta na konbon kini, i renmen ŋa de. Ma ga nta, man bara lemme, be su konbon ŋa. Bara be su konbon ŋa, man bane halle. I na man dunŋa i na ballen ta di. Bane. Ma honta haben maxa, na lemmen sugundi. Sere ma kite xa, himbe ga wa ɲaana kundun ŋa. Ba ken paxatin xa, a ra man wajibi. Ken palle, a ma man wajibi, a na konbon kin lemmen ŋa. Na ɲi, a nta haben ɲa xaxundi. بسم الله. لينفق ذو سعة. A di ke biren ŋa, a di yurubaye dunke, ken nan na hagandi yaxare ŋaranten kamma, a do sugundana yaxaren kamma, yugo be, yurubaye ga wanda, ŋa na ɲaxe ŋara, ma ga ko na lemmen sugundi, an nan na hagandi, an awa ti an yurubayen paxen ŋa. ومن, a di warandana be ga, i ga ra warjaxe lixi, a warzuquhu, i ga ra warjaxe lixi a kamma, فلينفق, a xa nafaxandi, i yaxari ŋaranten ŋa, awa, moxo be Alla ga ra ken kini, yani i haqe. لا يكلف الله Alla ma ɲonki kellefindi, ma ga nta himbi, a ga ra ken kini. سيجعل الله عسرا، سيجعل الله يسرا. Ma Alla ga ra newuyi ɲa. بعد عسر. Awa xota halle. A xoto moxo moxo ma ga new. Kome go himbi na newuyi ɲa, an ta ɲaana xotandi. فكأين. Yere. Yaxaren ga na ware. A ga nda ɲi a kiina ga ra wa sagandini. Madhabinun su gemu a di. Yugo ŋa na haxana. Kina fiqhi ɲime yime. Amma bayinu ŋa nda yi sagande ga nta ɲaana di, nafaxa nta yaxaren da Imam Malik madhabin di, a do Shafi'i madhabin di. Abi Hanifa maxa nafaxa ŋa da. Nxa ke su ni a noxunte ga yi. Amma noxunte ŋa nda yi, ke biren ŋa, a wo sagene wo, a nta sagene wo, a wo nafaxa na xari be su gemu ken di. Sugundana yaxaren ŋa na yi xa, suguni nafaxa, i su gemu ken di. Ke moxo baane xari, i wo kitini ti taxu dingira ŋa, yaxare be a ga wo sageye, walla ma a ga nta sageye, taxu dingira ŋa, a wo taxunu ma i danga ɲeme. A wo sagene wo, a nta sagene sumbane. Sugundi muso, lixiye ŋa na yi no, ken xa na moxo ŋa no. A wajibini newuye gumen kamma, nigi hu hilli. Kota su. Newuye ga nta maxa, nigi he baane ro taxandi. Kotan sere, nigi he baane. Ken ni Shafi'i madhabi ŋa. Amma Imam Malik radiyallahu anhu ken ti biradu. A di maxa ho, a di hewti hotade. Bon, kiɲan wajibi nan kamma. An da gima haqe be ya. Bismillah. وكأين. An ga bonta. من قرية. Dina debi baane ya. عتت. Ken debe dungonu ŋa yada. عن أمر ربها. Baka i kaman yamariyen ŋa. ورسله. A do i kaman paru yamariyen ŋa. فحاسبناها. O da ke debe, o da hugusi na. حسابا. Awa, an kamun na a korosi. Duna di, walla ma laxara di. Korosindeya. شديدا. Ken xoto xoto xotenni. وعذبنا. O da yangan xata, yangan xatanya, ken xonintenni. فذاقت. Debe ke temi. وبال أمرها. An ga woni i golli bure ke lagari burenŋa. وكان عاقبة أمرها. A hi lagari burenŋa. خسرا. Awa kasaranŋa. أعد الله لهم. Allahu taala telindi i dangani. عذابا. Yangan xatanya. شديدا. Ken xoto xoto xotenni. فاتقوا الله. A kan Allahu taala. يا أولي الألباب. A kada sure dun konu. الذين. Kunni koni, kunni yemmuye. آمنوا. I ga tonŋundi. قد أنزل الله. A bati Allahu ra wurgintaxu yanqanni. إليكم. Katta xa yi de, kinni Qur'ana ke. رسولا. A do kinni hare yayi. يتلو. Mahullamin. آيات الله. Qur'ana kinni zikrunŋa. رسولا. A kinni harenŋa Qur'ana ga yanqa himbeya. يتلو آيات, ke hare wo xarana Alla ayanunŋa, a ga maxandini, ayanu ku banganti bangantinni, kuda i na yemmun bugundi, kunŋa tonŋundi, i ga ra golle surun golli, i ni bugundi kahiraxun bitunni, katta tonŋunde noronŋa, yemme be a ga tonŋundini ti Alla bayinaxunŋa, a ga gollini gollen posirenŋa, o kuna ke lonni arjannan kanunni, wala laxunŋa wurunu, a yi tundo a kanun wure. Dumanu niya arjanna geni badanu badanŋa. قد أحسن الله. A bati Allahu taala surondi warjaxeya, a wa tonŋundi yemmenda, anta kutini, anta ɲimini. الله. Allahu taala, a yani kamanenŋa, a tagandi kammunu ɲeriya. ومثلهن, a ra kemme taga, من الأرض, ŋuɲen xadi. يتنزل الأمر. Hinun ŋo yanqa yanqana, kammun do ŋuɲen naxa, a do kammunu ɲeri do ŋuɲen ɲeri do me naxa. لتعلموا. Ko sabuda, o da ke kaga da, متعلق بمحذوف، يعني حركته. Ko sabuda, a ga na tunandi Alla. قدير. Laniyana ɲeni, على كل شيء. Kon su kamma. Al'amru piti, annabi ɲimmun do xifarun bani. Woni kammun do ŋuɲe, a su hinna Allahu taala maxa. وأن. An wo noxo wo noxo, an na Alla yamare ɲa di. Alla yana hinya xandini katanga, himbe ga landa, himbe ga ntalanda. Kammunu hatu ɲeri, mais soxen ta ken, ŋuɲen pati ɲeri mbi, kam moxoni. Bote ŋi do me na, o kammunu do me na xanŋa. Konti yaxo. Walma i ɲeri su bexente ɲa wo me. Konti yaxo kiɲini. Walma a suna sella ke a yigere, ŋuɲan patu ku ɲeri suna sella ke a yigere, honta werrandi. Wonu xatiya. Alla konti ɲero ani, xa ke ɲeru moxo, awa, to na me so ken. Bote ŋi do me na xoy kammu, walma i ɲeri su bexente ŋo me, walma i ɲeri so sella ŋa yere. بسم الله. وأن الله. Allahu taala. قد أحاط علما. A bati a goren kati tuwaxuya. بكل شيء. Won su ko mantenŋa. الله العظيم. Natuma mosini wala. No kusni dunadi, kusni lagara, kusni yimbenŋa. Ni Alla ko siri, no ɲa faran kana siri, no ɲa xarlen suriya, no ɲa mida wa suriya. A tuwaxu na xante kini, a xarun wasa, wuro sa kini, barke doli. Gunne nga do samba xara, siri ni koy me siri, nori warjaga, nori ku, nori kisni, nori tanga, nori lida.